Si isang kaya kapapadalam tanong siyang kaya Ramadan na manot tanong puyatan na ginawa tanong sa panguyata titi. Pagkairon na Rasul sallallahu alaihi wasallam وكأن يون يكيني أبي هريرة رضي الله تعالى عنه يتروين أعطيت أمتي 5 خصال أعطيت أمتي 5 خصال في رمضان لم تعطهن أمة من الأمم قبلها. يقول رسول صلى الله عليه وسلم ini begay si sangkaya ummata kansulima betad apa memagayan si ko kapapadalmirang ko Ramadan ada dinabon bigan asat imam buah ummah umyaon ay mana na tang kedeniyo sa ginawa niyo sakit tanubu ibigan si de bagay ko komo Musa na de bagay ko komo Nuh na de bagay ko komo Isa espesyal ko ummah Muhammad sallallahu alaihi wasallam lima bedad apiagimu imakwa niyo na mapagi di matiyo na wallahu alam na ayabu adisi ikawiyatan na sugu ketit o takaw di mata tanora o takaw niya ayabu di kawiyatan sa kapani sekainihan kapanabnarian kapami kalian at tigo magindanog si isang kaya bulan na Ramadan paganayon خلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. إذا قالوا الناس حديثنا لخلوف فم الصائم. أبي أن نرودن ينقطع بالضمة ودينا بالفتحة لا ممكن تقري. خلوف ودينا خلوف. يقول رسول الله خلوف فم الصائم. Dia kaya kap keelin. Usengau berpuasa. Kailangan na berpuasa na pwede nyo singaw niyan. Mga singaw sa tindig na yabrig. Nagyang koto akap pwede niyan. Apa karimurong rakta. Mismo skad na irawan na tiat po na resingaw niya. Di ako rumasusuat. Nasiiku Allah na atyabu inda Allah min rihil misk. Na mas pirmiro si Allah adi sukastori yang kaya kastori nam pimbesat tanwaya kasabab sa detanuron makabaw nakatawan tanwa tanto mamut na adi na sangkaya masayman tunay na keto na kaamamot amya kay pito arpong atinduro dua purga da atas yan na erga yan na pumanit 60,000 piso gitu so tira na udi sisa nga yung mga Arab na nanda lagi dulu tuan dini mung ibu rian na ud na mabong ka mambu na di nga kirupa ibonian na sakatano na pagaluin tanwa kasturini na datanurun maabo na ugaid na paparati ang tano sa dalawa niya naman nagyang kaya kapgalin no sangaw ka hay ori pinwallah adat to hay ori pinwallah abai apya pinikanis niya na tigo magindanaw na bai apya pinikagu punya na dito ugay din na ni kipuro alungan na upun pendibisimbayang tadi pumumu masangaw sa tindig na din niya bersut tindig ugay na amay kabarapuasa ka malakay para tiyak wallah na atyabu inda Allah min rihil misk na permiro di sukas to si ikwan ginani paganay kadua وتستغفر لهم الملائكة حتى يفطروا. Ana mata na mala pamugay. Aya dini kapu siyaw mga barapuasa. Ay po ko kapag bangiro sa subuh. Natama ko kapag bangiro sa maghrib. Na disiran din di ipamangniyo mga malaikat sa tama sa disiran mga buba. Naanto na ikatawin kasangay mga malaikat. Nagyan kaya mga malaikat na la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Yan kaya mga malaikat to Allah adir ka din doa
sarilaan ka wallah. Na mga malaikat taya, mga kadinaya, adiran din masupak sa Allah sa kumbusiran adna. Ayabu, adiran din galabakan. Nasabo sa ibsung kiran wallah. Ngitikin, kabatiya ka sa tutulan, mga adit, adin na mga malaika ina din wallah arumuruko, ipongkok kaya dinaw na taman din bumabang kita sa dunia na rumuruko. Ama nana mga kadinaya wallah mga mukramun, ibadullahil mukramun. Kisah sakaw, di pangadudusa, nasiran din ni pumanganir kasarila, orip pa wallah, bara puasa, sa tama sa di ka makabuka. Namatay. Nagida ka. Tirimaan sa panganiran, na sigurado at tirimaan, asara aska, bara puasa, na yung gugulalan ka, suoketa ka pamuasa, kung mga saratian, na gusto mga rukun. Yan ang ikadua. Pamamagaya natin yung Rasulullah, sang kaya ummah Muhammad ang mga bara puasa. Ikatlo, ويزين الله كل يوم جنته ويقول يوشك عبادي الصالحون أن يلقوا عنهم المؤونة والأذى ويصيروا إليه. Ikapat, pamamagayan. Ikatlo, pamamagayan. Ay special sang kaya ummah Muhammad ang mga bara puasa na sudin su Allah ibsugo ko kasurgaan na katitanusan niya. Dipikit tinusan wallah so kasugaan. Ay maana na hindi kurisyonan, pelembaan. Sabtironon wallah kasurgaan, natatanusan ka. Kamagaan din makadikir ka sa mga orip na ka na pun kukira sa raseran sa dunia. May laman na reagyang ko ito aba pengaruman kapulunganan sa arta na apa yang mo to malumay lamnar tanto atim na gigira kailangan sa arta na idapat ka ko kasuran ayak yan yung Rasulullah na mala aynun rad wala udhunun sami'at wala khatar ala qalbi bashar damay la yung mata damay tangila damay titik sa puso o manusia akapyo kasurgaan. Fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladdu al-a'yun. Sangkot wa kasurgaan natin wallah. Nandudun. Susada sa kabayaw ginawa. O kabayaw ginawa pa kasurga na may niyan sa mga darudupayan. Na ayaminus akaruma o sakat tawadat to apa kasurga. Naya kaya niya sa adit na 70 katawa midadari. Kubaya ka sa di, kubaya may giduwe. O kung makasukla siya rumang ka, naya minus sa duya ka na 70 katawa. Yan. Inubid niyo man ito na training nga din na ginawa nga. Rila ka din. Nga mang bumakasukla inshallah. Ang kauman ay sukanisan at tiguban. Na. Ay mga nana, gina ni ikatlo pa mo ganyan. At tanto ka gulo kaurip no Allah din kay ni pamauti. Dito kay giraw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pugus khaba wa khasir mialapis na bumiyalugi man adraka Ramadan wa lam yughfar lah sutaw arya utian su Ramadan daw karilan. Ikatlo to ikapat وتصفد فيه مردة الشياطين فلا يخلصون إلى ما كانوا يخلصون إليه في غيره. Ikapat na betong na tigo Rasulullah sa mga derwa kako, mga syaitan. Ayan na syaitan, syaitan din. Dahil na kaya mga pamakawan na mga derwa kakiran. Na betongan. Dito ati ko mga ulama, may kuwan na namin ang ginawa, ito na ni Ustad. Ikapito nga siya nga syaitan. So mga ulama na tigiran, ayama na kapito nga siya nga syaitan, mga iblis.
na sukaya iran gulaw laguani akna ba Ramadan na sangka kesuldu Ramadan na dirang kiswa gitu mamipkilain ka aso mga tawa siram peko kenapa ditekrim tanurung basa nakatekrim itu ano data tanurung siya basa nakatekrim amana ami pigilain na ami ditero na ditekrim na sekuna na dipsumbayam uwe na miya nambayam na tiga miya mitekrim siya gitu ditakataw na gitu kapugusaran yung siya na dipsumbayam ko kena berpuasa maratayadat ko kena berpuasa tamaganta ko kena berpuasa marites ko kena berpuasa makasudi ko kena berpuasa langon na nurun uwe na miya nga sang kaya Ramadan ay kuno na sa masjid. Miyale nga sa nga Ramadan na mapasangi ka pamagana. Miyale nga sa nga Ramadan na miyakapipi ka tiro. Miyale nga sa nga Ramadan na ubay na dipkumbo imanto na mag-lima. Yuto at tigumang ulama karena sa sumanga syaitan na dilang kagasudilan ding galibakan. Sikok na ba Ramadan na ayad ni komo Ramadan na pagkakanatan ito. Kaya piyamatong siranwag. Piyamatong siranwag. Na. Sumambuso berasimba nakilain ka ketak-ketakap susimban yang kasup so dirundi imang waswasa syaitan nami ada upama na barasamba yang din nasi disimba yang sawalay di punjira masa masjid we na kiyaw mo Ramadan nakilain ka di punjira masa masjid kilain ka kunaw na ruwa subuh kagi aso syaitan adirundi mang waswasa na mapapatong. Yuto yung mga ulama, sige kina Uthaymin, ayazdadu fihi amalul khair. Pagkaumanan roo, so panaguntamano, urip no Allah, siya ko kapunggal pa kanyang kupirme. Yuto kon, mana yang koto ato, safat fihi maradatu syayatin. Ayat kalima, apa mamagayan Allah ti Rasulullah sang kaya mga umaw Muhammad na wa yughfaru lahum fi akhir laylatin qila ya Rasulullah ahiya laylatul qadr qala la walakin al-'amil innama yuwaffa ajrahu idha qada 'amalahu kalima ati Rasulullah apa mamagayan Permio. Wallahu umma Muhammad sang kaya Ramadan nasi ko kapusan ak kagagawi na perilaan siran lamun wallah ko kapusan ak kagagawi ko Ramadan kakagaya ti Rasulullah asu gumagalbak na ayong kipumbagan pusok kay niyan na amay kami pa sa diyan sugal ay mga na siya ko kapusan ko Ramadan na sumangawari pa Allah ang mga umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang mga barapuasa na mindu disiran sa lagi nila kaya kiran kinimbubuataan o mga inairan pangintano siya ko Allah mapatin siya di ko mga sahaba ya Rasulullah ay Laylatul Qadr ya Rasulullah bagian ng Laylatul Qadr agyan kaya piyago siya agyan kaya kurutan di Rasulullah kenapa ugi na permiro irananan akagi amya pasadilan agi ang kuto antunay ni na gelbakira